Саначкі, мінскі монтажны хасла на сувязі і маленькі Косленок. Каслёнак. Не трэба так мікрафон. Нас тут будзе дрэнна чуваць. Сёння у нас зноў распа. Ковка. Так, мы набылі сабе вятрак, бо у нас вельмі горача, спякотна ў хаце. Канешне, ён такі у нас мейнстрымавы, амаль як усе блогеры заказваюць. А мы што, лысыя, что ли? Ай, жартачкі наши. Ну что, распаковка пачынаецца. Так, опа! Тут не піша. Гэта, як заўсёды, інструкцыя, якую, напэўна, ніхто чытаць не будзе. Ой, увесь макруткі оя. Ну што, нам трэба, ведаеш што? Папрасіць у мамы Powerbank. Ну што, зараз праверым спачатку, ці працуе ён. Я водичку. Вадзічку нальем. Чакайце. Налівай сюды вось вадзічку. Опа! Зачыняем. Падключаем. Тут. Баіцца, што будзе. Зараз праверым. Хадзі сюды, паглядзім. О, глядзі, чырвоным, зялёным мільгаціць. Хлопец. Ідзі сюды. Он тихо. Ну, я яшчэ не ўключаў. Ідзі сюды. Я включу. Уключаю. О, не чуваць нават. Хадзі сюды. Глянь, ты дуе. Хадзі, паглядзіш. Опа, садзісь сюды. Опа. Ну як? Давай з табой павернем сюды. Ну, здаецца, працуе, дуе. О, а як тут уключыць? Во, глянь, заяц. Можна ўключаць, каб распыляла ваду. Чык. Ой, будем балдеть. Ну як? Это что это? Это водичку мы налили, и бачыш, она вот так вот распыляется. Тады можна подсветку включить. О, голубенького колеру. Это нейкі сіні, блакітны, зялёны, жоўты, чырвоны. О, это мацней напор. І вот это зусім моц. А, яшчэ вятрак можна включить. Ого! Ну супер! Цяпер, можа, ад спёкі мы не памром. Тут у нас моц ветрака. Чык, чык. А тут у нас моц падачы вільгаці. Клас! Ідуць. Всё. А сюды вось, здаецца, можна наліваць нейкія араматычныя масла. Вось гэта мяняе падсветку, а гэта нейкі таймер. Ну, калі-небудзь разбяромся. Карацей кажучы, нам спадабалася. Давай скажем. А Мы не помоем. Не памрём, да. Шыкоўна. Ой, ужо разлілі. Такое таксама бывае. Конечно. Красавчик. Красавчик. А вот Ну, вось такі вось у нас агляд, рысачка, распакоўка атрымаўся. Мы вам кажам, што дзё. Это как Зломился вот хлопец. был яйц. На прыгажосць. А что пьяный? Від.